menyapu, mengepel, mengecat, dan menanam bunga. Siap Kak, saya bawa sapu, pel, sama ember buat bersih-bersih. Tiba-tiba, Johan dan Siska masuk dengan gaya sok keren. Siska melirik sinis ke semua orang. Dengar gak sis? Mereka mau gali-gali tanah, cat-cat tembok, capek banget deh hidupnya. Ya nih Jo, orang susah ya emang gitu. Kerjaannya cuma berharap sama orang lain. Mending kayak aku, shopping atau tiduran di rumah daripada kotor-kotoran gak jelas. Johan, Siska, jangan gitu dong. Ini kan buat kepentingan bareng-bareng. Biar desa kita bisa bersih dan aman. Ayo ikut gabung, seru loh. Seru apanya? Gua kan orang sibuk. Waktu gua kan berharga, per menit itu uang. Masa harus disia-siain bersih-bersih kayak kalian? Apalagi aku, lihat nih baju aku import semua loh. Tanganku ini halus banget. Mana kuat pegang cat atau sapu. Nanti kalau kapalan gimana? Lagian kalian kan udah takdirnya kerja keras begitu. Kami kan beda level. Betul itu, kalian saja yang kerja keras. Nanti kalau sudah jadi bagus, bersih, dan aman, gue sama Siska kan bisa nikmatin juga. Hahaha. Ya iyalah, udah deh nggak usah banyak tanya. Ayo Jo, kita pergi aja. Udah bau tanah dan keringet nih, gak enak banget. Johan dan Siska pergi sambil tertawa mengejek dan melambaikan tangan dengan sombong. Dasar sombong, enak banget menumpang enaknya aja. Sudah, biarkan saja. Nanti mereka akan mengerti sendiri. Ayo, kita kerja lagi. Pada keesokan harinya, warga sedang sibuk bekerja. Ada yang menyapu, mengecat, dan menanam bunga. Ayo semangat, catnya yang rapih ya. Pokoknya personil kita harus keren. Ayo cepat selesai, biar pos ronda kita rapi lagi. Ayo, yang bagian sini juga dibersihkan ya, biar cepet selesai.
Johan dan Siska lewat dengan pakaian mewahnya sambil mengejek para warga yang sedang bergotong royong. Wah, lihat tuh sis, muka mereka hitam semua berdebu. Kasian ya, hidupnya susah. Sudah, kita fokus kerja saja. Ih, jangan deket-deket Jo. Nanti baju aku kena cipratan cat gimana? Dasar kerjaan orang-orang kampung. Tiba-tiba saat warga sedang mengecat, seorang warga tidak sengaja mengibaskan kuas dan kaleng cat tersenggol. Lalu sedikit cipratan cat mengenai sepatu Siska. Aduh, ini apaan sih? Ini cat. Aduh, maaf Mas Siska, nggak sengaja, lagi ngecat. Sudah, lain kali hati-hati. Apa kamu bilang? Maaf doang. Lihat nih sepatu aku, harganya jutaan. Kalau jalan, lihat-lihat dong. Punya mata kan? Dasar kampungan. Namanya juga kerja bakti, pasti ada kotor sedikit, gak usah dibesar-besarkan. Iya nih, kalian kerja itu yang pinter dong. Masa jadi kotor semua kayak gini? Rugi gua punya tetangga kayak kalian. Suasana pun berubah menjadi tegang. Warga berhenti bekerja dan menatap ke arah mereka. Nah Johan, nah Siska, coba dengarkan Bapak sebentar. Apalagi sih Pak, mau ceramah? Gua nggak butuh. Kalian merasa kaya, merasa hebat, merasa levelnya ada di atas mereka. Tapi ingat ya, kalian bisa jalan aman, bisa tidur nyenyak, karena ada pos ronda yang menjaga warga. Kalian bisa lewat mulus, karena ada jalan yang diperbaiki warga. Kami kerja bukan karena kami miskin, tapi karena kami sayang tempat tinggal kami. Kalau kalian merasa paling hebat sendirian, untuk apa tinggal di sini? Sendirian juga kalian gak akan bisa jadi apa-apa. Tapi kami kan bayar pajak, kami juga bayar iuran kok. Uang bisa beli jalan, tapi nggak bisa beli hati. Uang bisa beli pagar, tapi nggak bisa beli kerukunan. Kalau kalian tersombong, nanti kalau kalian kesusahan, siapa yang menolong? Johan dan Siska menunduk dalam. Mereka melihat warga bekerja ikhlas tanpa dendam. Maafin gue ya teman-teman, gue merasa paling sombong. Gue merasa punya uang dan juga merasa paling benar. Aku juga malu, aku pamer barang mahal, tapi kenapa hati aku kosong? Aku terlalu meremehkan kalian, padahal kalian jauh lebih baik daripada aku. Hana, pinjem kuas dong. Gue mau bantu cat nih, gak apa-apa deh, kotor dikit. Aku mau bantu siram bunga ya. Nanti aku kasih bunga-bunga bagus dari kebun rumahku. Maafin aku yang sombong dan cerewet tadi ya. Udahlah, itu baru teman kita. Yang penting kalian sadar. Semua tertawa bahagia. Johan dan Siska pun ikut bekerja dengan senang. Saat masalah kecil terjadi, emosi pun tak terkendali. Namun nasihat menyadarkan arti hidup dalam kebersamaan. Perlahan hati pun berubah, ego runtuh jadi sederhana. Tangan yang dulu enggan membantu, kini ku dalam satu tujuan. Harta bukan segalanya, tak bisa beli rasa yang hidup dalam jiwa. Adalah kebersamaan kita. Harta bisa saja hilang, namun sikap tetap dikenang. Dalam suka dan perjuangan kita saling menguatkan. Perlahan hati pun berubah, ego runtuh jadi sederhana. Tangan yang dulu enggan membantu, kini ku dalam satu
tujuan. Harta bukan segalanya, tak bisa beli rasa yang hidup dalam jiwa. Adalah kebersamaan kita. Harta bisa saja hilang, namun sikap tetap dikenang. Dalam suka dan perjuangan kita saling menguatkan. Bersama kita melangkah tanpa angkuh, tanpa lelah. Hidup indah dalam sederhana, dalam suka saling menjaga. Jangan pernah sombong dengan harta. Karena harta bisa habis, tapi kebaikan akan selalu abadi. Kalau kita kompak, semua akan menjadi ringan. Hidup bermasyarakat itu indah kalau saling menghargai. Cek, cek.